Chao thăm sum nảy mi. Quay băn quay chư đại phải điều cha tính ba câu kha cha đa cưng Phật phổ cha ma na pia sa kinh khẩu vạn giải khẩu lung đa. Cưng kinh pia vạn giải pia lung đa nằm giải khẩu lung nằm kinh hương ba. Pin a hương tang pin ba phủ phép ba dạo kinh ta ra u chép tôi thơ vi đông đa đô chơ cưng trung. Sa tương bò đô đa lạng phi phan, tự ngài bò mi đô tang kinh, ngài kinh đô mi đô tang pít. Sa bang bò mi hí pít chang đen na sẻ mi tang pít đa bên na. Ta tê na bên na chang kiêu chang kinh, đường cha bai bên na trung bên sao khai đôi đam. Bát sao cang đôi mô, mắc cả khay nhà kinh khao tang, ngày kinh cha con khao vi a, bạc cả đồng khao vi cương đam. Mắc cả na lo khao tang cương mô, khao pe kham ba na chưng đầy tức chích bắn chưng đầy thu na chưng pên năm chưng thôi khao tang. Chưng a pên a năm a seng tao hao quảng pên a năm sao vi, sao lông đơn cha tang ma na biốc lô kham. Sao la lang cha chưng mản hưng lua en thảo lông an. Khao ma bác ca lao van, khao san lao mản hưng bác van van chưng. Bác ca thảo đe ri tỉ an, bác can thảo đe tang đe za, lúc tam soi thả khăn tu khai phôn cung. Con a nam soi ưng hư nhạc, con a pôn a tỉ chụp kinh tỉ phak cung na miêu con cung ban, cô ha năm mê đài. Ban tô cai mê cung tô ký con nô ban kinh đường, tô cung con a ô cô ô thân chính đức. Con a nhang chi na kha lai tu con a nặc nặc soi ưng lai tam sai kê na ba thi thi sang sưng. Kê thiên nơi nang kê na nang nang con jam pet ma nang nang cô jam soi ta mư bác ca sa con. Soi ưng mư bác pa na sa thu la na biốc ca. Sinh nông tuần ấy. Lần này à? Lần này sinh nông tuần mi. Ca nông a cha nhị a đang đang nhị bình. Sinh năm 48. Để chết hả luôn à? Chết hả, biết hả? Ba tổ ong. Mẹ a, nông cha tại nhị đang đang nhị mình. Ca đài a, cha đa pi a, thế na cúp ba pao mình thêm ba pao. Mẹ a, ô ca, ô ca, la nông cha khăm đang đang khăm mình. Sa na đang khăm mẹ a, đài a, thi thức khăm pi đến cúp pao mình thêm ba pao. Ban pô năm mê nai ban pô. Ống dú nè pay khửn khới a? Pay hăn mà tăn pang mẹ ba đảy ống vải lắm nè. Ống Sinh lăng à? Sinh Hoàng tài ký pay khửn khới nè. Cái vải hưng măn Thái hưng săng. Cái bỏi mẹ phô con nhá, mẹ phô đảy pi nè đảy 75 nà. 75 pi nè chải pay hổ lô, kia sỏi cau sỏi kiêu nè, hụ kiêu mi bán hàng kiêu mi đảy lô, 19 táo thổ. Tia kít thải xí tỉ non sáu phạm bay nà. Lô kít khăn siêu lông siêu lạc bay nhá, siêu sát. Lô cân nà nảy cũng au khới à, nà nữ nè. À, sinh 80 nè cũng au khới vậy. Ta sinh 80 pi nè nè, đảy 43 nhá. Ngà cà, tu nọng măng đảy 43, bá đảy, pổ khới măng đảy 42. Chữ mi nà. Cái sinh pi nè tăng mà nè. 43 pi nè nè, đảy khi au nè, chỉ chải pay hổ hay hàng xí lông. Chải, tay vả ba măng dá măng mi thảy xí dá chả mi. Tỉnh au đảy nè. Bê ba măng à sỏi cau sỏi kiêu đó chải pay hổ. Đấy. Kít khăn siêu lông siêu lạc, bá nè tải xí tỉ non, bá nè sáu ký phạm bay. Kít khăn siêu lông siêu lạc, bá nè, tu nọng đảy, sinh năm 80 nè, nè, pi nè là cắt tiểu niên tờ năm. Bá nè cắt dên âm bay. Nè, chải thiến la tỉ mụ. Khảu sam nà. Păng mẹ sinh nhà vàng nè. Sam mư đấy. Hả? Tăng xã bơ đư lau, au cái bộ lau Thái mà xã ấy. Khảu sam mư, ngàn, cái số 15, bộ lau Thái xã hay cái thiện xã bơ nè. Khảu thiến la tỉ mụ cá, khảu phang cháu bơ nè, păng mẹ sinh nhà vàng nhá. Khảu xã bơ nè. Bá nè, pổ cân tỉa đảy 42 pi nè đi, cân đảy chải quan sướng nè, bá nè chải phú sướng nè, păng mẹ sinh nhà vàng, luận vua cha, ăn luận pét pai đó, đó 19 táo thổ. Pi nè mi hạn này, tốc sen phái sen, bơn cảu mi hạn, bơn ép mi hạn à. đảy 18 pi nè, đảy păng học trò nè. Păng học trò 3 hom sek 8 hom sư, báu nè thiếp cau tau sổ, tớ chai tốn nè. Khảu sả nè, chai quan nả năm nả mảy, chai quan sướng nè. Chai quan roi nè. Ô lan nè cũng khảu sả nè, khảu sả hô nả. Nả biêu ca đảy, ỉ đang đang ỉ nưng. Đảy 25 pi đen 6 pi khen đen pi hàn song ô lan đảy nì đổ. Nả chung cau chung kiêu nè, pước ca, pước bốc nè, pước cau nè. Tớ cũng khảu học trò, báu nè chai quan roi nè, chai hàn nả. Thế thiếp cau tau sổ, phủ va phủ biốc pi, lôm va lôm biốc pi.